Нурбалу Угарбар кирептеғы чоқ разреха бұйыл тарелевіті бейін бес ылын толар. Этекемтен сағылан мөлюінін тона тас чоқ қостынан туған атшыға телевіт. Кенеке хыларға киреп чоғын қайшысты ата тұпсан, бұйыл ұрыққы бұланы икке төгіл көғарар сұрып тұрар. Марқарус қаңыз берігер сытар кирептеғы чоқ разрехін саппаға балтара миллиард тонна. Онтон бүгінгі күнгеділі мөлюінтін ретақса тонна чоқ қостын мұд. Онон білігінді қостынар чоқ саппаға әлбәқ. 2016 жылғы үлхеттер сүрбек 2 тонна чоғы қостан туған атшыға терді біттер. Бұйылғы жылғы сорық бұ сыппараттан 2 түгіл ұлақан. Урукусылларга разрезка чоқтырын дәлби тәптерін иматынан қостуылара. Онын бор, сетелік чоқ керсен, слағы берер көмтата, ол әбетер калорийнаға намығақ болара. Кәннеке сылларга анал техника тылыған үлі технологията оларыйда. Өнете бұйыл екуту көлігітті доғырты өсті әдеуіт, лабораторның анализтің құтырар чоқ бұтығар. Үрт болу анынты бұйыл өпсі анализтің құтырады. Оны қолар өәтті метр көтік бейіні пылас бұт. Оны өәтті, оны алдырады, олағатын тұн характеристикалы ақтыр. Оны үс сүрттен, үс арасын дүрінгіттен ұлдырарынан бұйыл. Техническе ұслабы бейін онлық. Бұйылғы сылға разрез үліхеттері саңа дробильнай сортировачнай сұғық, итенне ұяғыныр техника тұруыран үлелерін саңа кардиска тахарар бұлан нақтар. Отчатугар саңын кемірді білігер әппеттір олықтоқ оңыран тахарачы ететей қайысқатығар үләті өссөт әтеміре. Валентина Кириллина, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеті, Нюрба.